Marcos Kapitulo 5. At miras la kangat ba naning dayat malat, king balayan dading tao gadara. At inyang linwal yaking bangka, kanita murin, selubunganing agad ning meto nga taong ibat karing kutkutan, amaki espiritong marinat. At iti ding kutkutan, ilang tuknangan na, at ninuman, ere agapus, agyamang karing tanikala. Uling madalas ami panguya at migapos karing tanikala. At ding tanikala, apa pamatlod nala. At ding pango, apa pamakli nala. At ninuman, alang makasupil kaya. At kabang panahon, bengi ataldo, lalakad diyang kukulayit king kabundukan at karing kutkutan. At pangarulan na ingkayang katawan karing bato. At inyang akit ne Jesus king marayo, nilaiya at simban ne. At kukulayit siyang masikan aswala, nga na, nanong pakialam ko keka, Jesus, ay anak na ning Diyos akakatas-katasan? Susumpa ko keka, king uli ning Diyos, emo ko pasakitan. Uling sasabihan na kaya, luwal ka king taong iti, espiritong marinat. At kitnan ne, nano yung lagyo mo? At iya, sinabi na kaya, kawan ing lagyo ko, huling dakal kami. At binanang pakisabing mayap kaya, king eno sa palwalan ketang balayan ay ita. Atin naman ka rin, king libis ning bundok, metong akawan ababing mamangan. At pekisabirang mayap kaya, ngara, ipadala mo kami karing babi, bakeng lungub karela. At iya pepayin tuluta nala. At paman lakora ding espiritong marinat, linubla karing babi. At ingkawan, linuksuking pangpang amatas king dayat malat, ating 2,000. At may nga lumudla king dayat malat. At ding magpastol karela, tinakasla. At pigsalita raking syudad, at kinggutad. At linwala ding tao ka rin, barang akit nung nano ing mepalyari. At minela kang Jesus, at lalawande ing ating demonyo, makaluklukya, makaimalan, at mayat akaisipan. Itang liba na ning kawan dading demonyos, at mirinan lang takot. At pigsalita rakarela ding menakit, nung makananong milyari king makidemonyos, at tang milyari karing babi. At migmula lang may kisabing mayap kaya, king makoyasa, king sakop ning karelang angganan. At pamanlub na king bangka, itang mika ating demonyos may kisabi kaya, king paintulutan nesang makiyabe kaya. Dapot enepe paintulutan, nung sinabi na kaya, muli ka balemo, karing kakaluguran mo, at sabihan mo karela, ing maragula bagay ade patana keka ning ginu, at nung makananuyang mika pakalulo keka. At iya, me kuya, at pigmula ng pengulahit karin Decapolis, ing maragula bagay ade patanang Jesus kaya, at ning sablang tao, migmula lala. At inyang dinalakit siyang pepasibayo kangat ba, Jesus king meto nga bangka, mitipon ang makapatulog kaya ing meto nga maragul akekaldan, at iya at tsulele ning dayat malat. At linapit siya ing metong karing pekapun king sinagoga, aying lagyo na Jairo, at inyang ikit ne, bigsa kabya karing bitis na. At migamwa mo yang binakeya, nga na, hinganak kong babaeng malati, maghingaluya. Ipagamwa mo ko, hing umeka ka rin, at itumpak mo ding gamat mo kaya, bayang kumayap at me. At tinukiya kaya, at tikyane ning metong amaragul akekaldan, at sasaksakande. Ating metong nga babay, atin ng 12 banwang kayayagasan daya.
At misakitan niyang bina karingdakal a manulo. At agugol na inganggang kayatinan na. At eya kinayap ditakman. Nungela lupang may bayat. Inyam dandamano ding bagay tungkol kang Jesus. Linapit siya king kekaldan, king gugulutan na, at tigkila na ing imalan na. Uling sinabi na king lubna, nung malyari kiyang atagkilan, agyang ing imalan namo, kumayap ko. At kanita mo rin, may ampating agos ning kayang daya. At akilala na king katawan na, king ya, mayap ne, king batbat ay ita. At Jesus, inyang akilala ng agad king kasarilinan na, king ating upayang linuwal kaya. Belikdan na ingkekaldan, at sinabi na, ninong tinagkil king imalan ko. At ding alagad na sinabi rakeya, akakit mong ding malda sa saksakanda ka at sasabihan mo, ninong tinagkil king imalan ko? Dapot ya, lalaweya karing makapatulog, baneng akit itang dinapat kaniting bagay. Dapot ing babayi pin tatakot ya at gagalgal, pablasang abalo na ing milyari kaya. Linapit ya at siniklaw ya king harap na, at sinabi na kaya niyanggang katutuan. At ya sinabi na kaya, anak a babae, ing kasalpantayanan mo, pepakayapan na ka. Mako kang payapa, at kumayap ka king kekang batbat. Kabang may nyabiyo, ating dinatang iba't king pekapun ning sinagoga, nga na, ing anak mong babayi, metene, bakit lilingas-ngasan me pa ing maestro? Dapot Jesus, napakiramdaman ing amanong may sabi. Sinabi na king pekapun ning sinagoga, katatakot, maniwala ka mo. At napepayintulutan, intukyan den ninuman, nung emo i Pedro at i Santiago, ang poniwan a kapatad ng Santiago. At di natangla king balena ning pekapun king sinagoga, at ikit na ing alingongo ding manangis, ampon ding manyambitan. At pamanlub na kilub, sinabi na karela, bakit malingongo kayo at manangis? Inga nakababay, emete, nung matutudya. At ila kailyande king suno, dapot inyang apaluwala na nongan, tikine ing tata at indana ning anak a babae, ampon di nga bena, at linob ya kilub, nung nuya ka rin ing anak. At inyang telalane ing gamat na ning anak, nga nakeya. Talita kumi, aying kabalduga na, dalaga, sasabihan ko keka, talakad ka. At itamurin, ing dalaga tinalakadya at linakad. At ineng 12 banwa, at ila, may nga pamulala lang bina. At ya penabili ng matalik, king alasang makabalo ninuman. At sinabi na, king pakanande ing dalaga.